Felly, be ydych chi'n gobeithio ddeth allan o'r broses teo a fyna unrhyw newid policy? Wel, beth ydw i'n gobeithio o'r drafodaeth a'r llawr y Senedd heddiw y byd ella ail feddwl oherwydd y wybodaeth ychwanegol yn y cor diweddara bod na fwy o bwyslais ar gymunedau genwedig ysgolion lle mae'r yr ysgol yn rhan fawr o gymuned fel ydyn ni carreg lefn lle ella bod carreg lefn dam y gythiad ond os a ddim un canolfan arall yn y pentra beth sy'n digwydd os dyn cael yr ysgol Y ddadl ydy wrth gwrs na fod y cod yn glygu dim heb yn y fwy arian a gael y cynghorau ydych chi'n cytuno fe hyn? Bysa, ynddo, dwi'n cyd-fynd efo hyn am iddolia efo'r pwyslais i gael dros miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn 2050. Mi ddylia'r Senedd wrth ryddau fwy o arian i ardaloedd gwledig. Er mwyn cadw pobl hefyd, y broblem ydy os da chi'n cael ysgol gwledig, mae yna lai a lai o deuluoedd ifanc yn mynd i symud i mewn. Ac y broblem ydy mae'r cymunedau yn mynd i farw ar eu traed a'r peth sydd yn mynd i ddigwydd, mae llawer o tai yn mynd i fynd fel tai ha, fel da ni'n gwybod mae 36% o dai Ynys Môn a gafodd ei gwerthu blwyddyn dwytha wedi mynd yn dai ha.